No, è un po' spaventato, mi sa che ci sono troppe luci. Va bene, il prossimo pezzo si titolò Neocotica, posso? È quello che di solito tutti fanno... No, adesso lo facciamo scendere, se no magari va in testo. Allora, puoi scendere, così va lì di solito. Venite a prenderla, perché mi sa che è la tour. Il prossimo pezzo si titolò Neuroti Passager. Allora, adesso lo facciamo scendere, se lo facciamo scendere. Hey, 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 hey! Allora, adesso lo faccio. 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 The only secret is never to happen I move my witness from out of this face So you can observe this every time you want Don't remind me of the blood in my stomach I'm a pure Yeah Every time I see the mirrors of the earth I want to somehow bring out my style Still running shy and watching this is What should I say if you take me out of my life The only secret is never to happen I move my witness from out of this face So you can observe this every time you want Don't remind me of the blood in my soul I'm for you I can't see through the sky But everything is changing If the things that kill it Are always the same But my answer comes so And I can hear my throat With my heart Put on the floor and door No No It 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.